Matthew. Gouzout a rez ez eus un nozvezh vasklet a-benn nebeut? Ya, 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 gwelet vez. Petra vefe gwelloc'h? Emañ? Merc'hed, divizet 'm eus tapout Matthew Dane. Ur c'houplad parfet e vefe evit an nozvezh vasklet. Evit ar wech ez eus ur paotr dedennus el lise-mañ. Ba, divizo ur sapre kañfard ivez. Divi a zo ur brabañser ha nul e matematik. Malo a warnon echu evit ar gentel. N'hallen ket gortoz ken. Lili An gwelloc'h Ya. Ket ankeniet gant embann an disoc'hoù. Ma vez dibabet va zon e vo a-drugarez da sikour. Forzh pet. Da dont zo kaer ha dic'hortoz. N'eus ket ouzhpennet kalz tra 'benn ar fin. Na ehan morse da gomz din mar plij. Seurt gant n'ouzon ket petra just a-walc'h. Bon, mont a ran. Gwelout a rin se asambles en-dro er studio. Hag un nebeud mennozhioù 'm eus ivez evit tont da falsañ. Mont war-zu ur stil muioc'h leurennet. Un tamm stil Rinaldo, quoi. Rinaldo? Ya. Un opéra baroque? Eus Händel? Ah, ya, ouais, ok. Bon, mont a ran. Pebezh PG Tomm eo din. Buan-tu ket peseurt plac'h e vije dedennet war-bouez Sterenn. Sterenn, Sterenn Eus al Leon Bi Ya, asambles int bet warlene e-pad ur staj rock ha diroll. Dior da c'houzout n'on ket sañset gwelet sudoku hein, war an daol, ya. Ah, ya, deuit-tre tudoù. Setu an nozvezh vasklet a zo aozet gant ar c'hobalt. Hag ar re-se a zibab ar strolladoù al lise hag a sono. Kalzik tud er c'hlasad-mañ o deus lakaet o anv, un dra vat eo. Merci dit. Bremañ e vo embannet anvioù ar re a zo bet dibabet evit seniñ en nozvezh vasklet. Da gentañ, al Leon Bi. Da eil, Ruzadenn Ouestad. Da drede, ar bleizi dirapa. Ha da echuiñ, Lili ar Wern. Bravo Lili. Met Owen Jacobson eo deus graet tri c'hard a labour, n'eo ket 'ta? Pebezh kanerez. A gomprenit Fazioù zo A zesker diouto Poanioù a zo A voazer outo Ne chom nemedout ha na gret fe ket Anzav hag anaout out faziet. Prest out, Lili? Ha te, prest out? Gouest out da chom aketus e-pad pemp munutenn war ar sonerezh? P'eo re ziaes chom diseblant dirak kement a vered koant. Ur gudenn zo? Mat eo, Lili. Arabat pennfolliñ, n'eo nemet an nozvezh vasklet. Nemet an nozvezh vasklet? Me oen. N'eo ket sur em bije tro da seniñ war leurennoù gwelloc'h. N'on ket e-giz dout. Dont a rez a-benn d'ober pep tra. Ha peus ket a strivoñ. Me pa oan bihan, ne oa sonerezh ebet er gêr. Ha setu ya, nann, ne anavezan ket an operaioù barok. Gouzout a rez peur on bet en opera evit ar wech kentañ? Warlene, gant al lise. Roet eo bet tout dit evit dont a-benn. Arc'hant, ur rouedad, da familh a-bezh a zo ebet an arzoù. Ket va c'hoar. Va c'hoar a labour war un dezenn fizik. Ha me kennebeut va zud oan ket ebet ar sonerezh. Bet ar c'hoariva oa. Met da vamm zo leurennerez. Ma ne zeuez ket a-benn ebet ar sonerezh, e vo aze evit sikour. Ma 'm eus c'hoant bezañ degemeret en SUSV ret eo din bezañ gwelloc'h evit ar re all. War al leurenn 'benn div vinutenn. Sioulañ ene disuj Pa ne glask na dentañ na tamm all Pa vougañ ar rounard an distruj E sellan ar bed en ul liv all Astenn an amzer Astenn an amzer Soñjal a ran. Ha bremañ 'vo leusket ar plas da Sterenn, da Leon-Bi. Allez, deomp da zeskouez dezho piv eo rouanezed ar show. An holl a c'hell c'hwitout, zoken Leon-Bi, Sterenn. Pegen moutig Matthew, ur gwir prederour. Nina, da vaskl. Sterenn, n'out ket emskiant eus ar bed? Bon, Nina, evit ar wech diwezhañ, lak da vaskl. Allergique on d'an danvez? N'eo ket poent tabutal, un urzh eo. Ur mojito marteze? Eh, tañv 'ta! Waouh, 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 diskenn a ra. Unan all? Petra 'm eus da goll? Kas din ar boutailhad. Frutet eo an nozvezh forzh penaos. A-raok tarzh an deiz, deus da'm sikour, baby. Deomp dreist da vorioù Breizh. Arabat deoc'h soursial, gwarezet gant va flanedenn. Ne rin morse freuz-stal, chom a rin bev betek penn. Deus da'm sikour, baby.